estamos en familia con Julita, Pepe y ¿cómo se llama? Celebrando dos cosas. Mi cumpleaños y el día del padre. Principalmente. Del padre europeo. Del padre europeo, que es el 19 de marzo. Que es el día de San José. Miriam se quedó en mi blanca. Vaya, ya como le gusta el tío, chico. Qué cosa, ¿eh? Porque este parrandero ya va negro. Vos cuando se pega un paño. Se quiere meter en la cocina, no pasa nada. Ven. Cuando debe sale y pasa. Mira, Marisol, cuando era chiquita. Pero Marisol fue una avispa, era más flaca que Luca. En la sala, estaba en la sala de Emily y salió papi. ¿Te gusta esto de colores? Dejó la puerta abierta y Marisol hizo así por ¿Eh? ¿Te gusta? Está bonito. Y mira, una cera de este alto. Una cera de este alto. Mira, el quicio de la casa a la acera es de este alto. Y de la acera abajo es de este. Y yo, boludo, y cayó en medio de la calle, no le pasó nada. Pero cayó para. Sí. El día de mi cumpleaños le hice con las chuletas de pavo. Las papas, y le gustó tanto, digo yo, porque la voy a meter arriba de eso, eso es de cerdo, pero son los pellejitos chiquitos del cerdo, que no tienen pellejitos ni nada, pero a mí me encantan. Bueno, vimos el carnaval, un pellejito sí, acabó de estar pasándolo en puya, ¿no viste? ¿Cómo está? Lo vi de eso, que me da. Claro, está bajado con mi imagen. Ah, son los toques, así me hace. Ponte por aquí, son muy caros. Pero déjame quitar aquí. Llama a la echada, porque son... Lo he puesto un rato, después se pica. Pero Bueno, ahora no. Mira, eso de los machos, eso de esto de enamorado, es tiempo de buscarlo, porque eso los cubanos están, vamos, parece un típico de estos habaneros así, en plan, vamos, total. ¿Y tú has visto cómo hacen el pan? Yo no sé si son los pichibolos que hacen el pan. Ay, cállate, no. Eso es fino, no. Bendito el día de los padres, señores. Ese no, ese... Ese es el pan. ¿Quién más quiere vino? Yo no voy a hablar. Yo estoy comiendo muchísimo, lo que pasa es que ya... ¿Y si no haces la dieta? Yo me he metido plato de arroz, lo que ustedes estaban hablando. Oye, pero que traje un poco.